ei ole. Tšau, sõbrad! Meie nüüd teeme lõppude lõpuks oma neljandat küsimuste ja vastuste videot. Aga nüüd me oleme juba siin 2 kuud Austraalias elanud. On võib-olla veidikese uusi asju tekinud, millest rääkida. Aga enne kui me läheme küsimuste juurde, siis üks hea uudis on see, et kohe pärast seda videot on üles oodata meie filmi. Meie film on valmis. Me natuke timmisime seda ja tuunisime seda ja ka treiler saab kohe valmis, nii et kohe varsti saab näha filmi. Maria Rajasalu küsib esimese küsimuse. Kas te oskate soovitada mingit kohta, kus iga üks, kes palil on, peaks ära käima, nagu mingi ilus vaatamisväärsus või just kõik mis? Mina ütleks, et pali puhul, mis on hästi oluline, on see, et sa kindlasti ei oleks oma puhkust tervenisti ainult ühes kohas. Palju erinevaid kohti on palil ja kõik on väga erineva ümbruskonnaga, ehk siis mida rohkemates kohtades sa ööbid, seda parem. Ja meie leidsime, et siuke 3-4, maksimum 5 päeva ühes kohas olla on nagu selline kõige optimaalsem, et sa näed piisavalt palju, mis seal ümberringi toimub, ilma et sa peaks väga kaugele iga päev sõitma. Aga kui me vastame nüüd päriselt küsimusele, üks vaata, nagu üks koht oli, mis sulle nagu kõige ägedam oli? Kõik need rannad. Mis rannad? Kõik rannad. Mina ütlen, et ära mine randa, vaid kui me räägime randadest, siis kõige parem rand, kus me palil käisime, oli selline koht nagu Dreamland Beach, mis asus Uluvatus või siis selle koha nimi oli seal mingi Pekatu äkki. Aga ühesõnaga all see poolsaar, mis on randadest, Dreamland, muidu Ubudis, kõik riisipollud, mille vahel rolleritega ringi sõita. Greete Ollinu küsib, kus tuli idee minna sellisele reisile, nagu te käisite? Millist on mõte? Ma ei tea, millist on mõte. Idee bussireisiks tuli sellest, et tahaks väga palju näha Euroopat, vaikselt omas tempos. Et tulla siia reisile oli, et ringi lennata ja näha veids teissugust elu, kui Euroopas on. Laura Halliku küsib, kus tuli mõte alustada videote tegemist? Mõte sai alguse sellest, et me iga päev kirjutasime oma perele ja sõpradele, et mis me tol päeval tegime, kuidas meil läheb. Ja siis me arvasime, et meil on lihtsam hakata tegema videoid hoopis, kus me räägime ühe korra ja näitame, milline meie päev oli ja kus me käime, mida me teeme ja mida me näeme. Ja hoida niimoodi oma pere ja sõpru kursis. Mateus Marian küsib, kas mõtlete meetupi tegemisele? Ei üldse, selles mõttes me ei ole ka tõenäoliselt sellised inimesed, kes lähevad ja saavad kuskil kokku ja hängivad kahjuks. Kuidas selle backflipiga jääb? Viit selg on äge. Ma käisin kiropraktiku juures. Ma ei jäta seda sisse, ma ei lase inimestel näha, et sa oled vana inimene, kes keeldab. Kristina või Kristina küsib, mis on see summa, mis teil kontol alati peab olema ja mille läheb kriitiliseks? Ma ei tea kunagi rahast mitte midagi. Meil on olnud täitsa mitmel korral null. Jaa, huvitav seik on see, et me olime Prantsusmaal arve peal null ja meie oleme kategooriliselt nagu vanemate käest raha küsimise vastu. Ja me olime oma selle nulliga sealt, tahtsime sõita Hispaaniani välja, et minna sinna tööle ja koguda raha, aga raha ei olnud, et edasi minna. Nii et natuke nüüd üli koha peal oodata ja siis sai jälle edasi sõita. Jaa. Et jaa, oleme ka täiesti nullis olnud ja ma isegi ütleks, et kriitiline oli. Ma ütlen, et siis kui... Kuidagi saab ikka hakkama. Jaa, siis kui kõht tühjaks jääb, siis on kriitiline. Ja teiseks, mis töökohad teil Eestis olid enne reisielu? Mina olin teenindaja Rannahotellis Pärnus. Ja mina töötasin golfiväljakul. Kas mingit hirmu tööosas ei ole, et ala vaadatakse, et tükk aega ei ole pikaajalist tööd olnud või on tööandjad juba nii kaasaaks, et vaatavad reisihuvilisi pigem uudishimulikult ja ei lase selle end häirida? Mind nagu null muret on. Sama suur null, nagu mul pangaarve peal raha oli. Mina ei tea, ma vist ei ole mitte kunagi saanud ka CV pärast tööle. Jaa, just. Ehk siis, et pigem ma ütlen, et tänapäeval inimesed ei vaata enam CV-id, vaid... Ennast tuleb maha meie ühesõnaga lihtsalt. Mariliis kirjutab, millal Eestisse tagasi. Me ei tea, millal. Mõtted on erinevad, nii et praegu ei hakka midagi välja ütlema. Kirke küsib, mis oli palireisi eelarve ja kuidas reaalsus oli? Eelarvet meil ei olnud, sest me ei tea, mis reaalsus olla võib. Me ei taha minna eelarvega lõhki, samas me ei taha olla pettund ja nii edasi. Meie piletid Austraaliast maksid... $1500 kolme peale edasi tagasi. $1500, see on mingisugune
900. Nii, mille pärast meie piletid olid väga kallid. Praegusel hetkel saab 89 euroga pileti. Selle pärast, et me läksime täpselt enne pühi. Ja koha peal läks meil kolme keisi elades 600 eurot kuuega. Toni küsib, jõu, mis programme kasutate videot editimiseks? Kuni eelmise aasta dokumentaalfilmini olid kõik videod lõigatud iMovie'ga ja pärast dokumentaali oleme nüüd hakanud kasutama Final Cut'i. Meelis küsib, kas Heere igatseb Meelist ka? Täiega Meelis, ma igatsen sind. Isegi Marianne igatseb Meelist. Lisanna küsib, mis on reisides kõige ebamugavam asi? Oleneb, see oleneb reisimisest, kas me reisime vänniga, kas me reisime autoga, teeme roadtrippi, kas me reisime lennukiga. Kõige ebamugavam asi, ma ütleks, on istumine, koha peal istumine liiga pikalt. Nagu, et sa oled sunnitud istuma pikalt ühe koha peal. Või see, kui sa ei tea, kus sa ööbid. Jah, see on päris ebamugav. Ja, see on meie puhul väga tavaline, sest me ei suuda väga palju ette planeerida. Ja. Kui sa ei tea õhtul kell 6, kell 7, kuhu sa öösel ööbima lähed, siis see on suhteliselt ebamugav. Muidu oleks savi, aga lapsega on see ikkagi suur vastutus. Triinu küsib, kus ja millisena te näete end 10 aasta pärast? Ma ei tea. 10 aasta pärast? Vanad mõlema. Hakkame 40 saama. Eestis ma ei tea, sest ma ei tea palju meil on lapsi, kui vanad meie lapsed on. Nii edasi. Ehk siis sellest sõltub hästi palju. Tegelman Karami kirjutab, kui kaua te olete koos olnud. Sulgudes Marianne ja Jero. Aleksandriga... Saab 5 aastat nüüd. Meil saab sügisel septembris 13 aastat. Marlen vist kirjutab, kui tihti te reisil tülitsete. Päris tihti. Päris tihti, jah. Sest pinged on laes ja plaanid on tegemata ja kõik on organiseerimata ja nii edasi. Kas on tulnud ette nii suurt tüli / arusaamatust, et üks teist on mõelnud tagasi Eestisse sõidule? Ei. Milline on teie lemmik koera tõu? Alaska Malamut. Ole. Mul on peaasi, et koer oleks koer, mitte see väike nuustik. Keegi M.Langinen kirjutab lemmikoh, kus olete käinud. Norra. Jaa, vist on Norra, jah. Kõik Norra, kogu Norra. Jaa. Norra loodus. Nagu hinge on matnud Lõuna-Portugal, Põhja-Hispaania, Norra ja Palil olles riisipõldude vahel. Mariliis kirjutab, kui tulete tagasi Eestisse ja Aleksandri kooli ajal kätte jõuab ning peaksid olema paiksemad, mis plaanid ja mõtted teil selleks ajaks on? Jälle, see on nii nõma vastus, aga me ei plaani ja me ei mõtle sellest asjad peale. Tähendab, meil on mingid mõtted, et praegu, obviously. Ja, et praegu meil on asukoha vabadus, sest Aleksandri peab koolis käima. Mis asi see on, ei tea veel. Joosep kirjutab, mis on Aleksandri unistus, parimad olete. Meile kirjutas üks Joosep. Ja. Mis sinu kõige suurem unistus on? Mida sa kõige rohkem maamuna peal tahaksid? Lõbustusparkis. Lõbustusparki minna või? Jah. Amazing. Good stuff. Vähem ette kasi. Timo kirjutab, kui kaua te olete abielus olnud. Ketter kirjutab, kui vana Aleksander on. Aleksander on 4, saab 2 nädala pärast 5. Kas teile meeldis rohkem bussiga või hotellides? Mina ausalt öeldes natukene igatsen tagasi bussi, jep. Sest see oli nii nagu omas tempos ja mõnus ja ei olnud nagu tunnet, et raha kulub nii palju. Sest iga öös sa maksad, iga söögikorra eest sa maksad, aga kui sul on buss oma köögiga, siis sul neid kulud ei ole. Ja see on üldul kõige suurem kulu reisides. Mia kirjutab, kas drooni oli raske lennutama õppida? Iga kord, kui õhku lendan, õpin midagi uut. On nii või? Nagu filmimisel. Krissu Vlogs küsib, miks te kaameraga ei filmi? Sellepärast, et me oleme seljakotiga backpackerid, kellel ei ole seljakotis väga palju ruumi. Aga iPhone on igale poole. Rolls küsib, millal uue bussi ostate? No idea. Siis kui millalgi Eestis tagasi oleme? Arvan, et Eestis ostame või? Marilis küsib, kas igatsete Eestit? Eestis on tänase seisuga -25 kraadi, mis me ei igatse absoluutselt. Ja täna hommikul mõõdeti mingi külma rekord kuskil. Soomes. Soomes. Olen 8 kraadi. Ränna ütles. Soomes. Soomes. Ja. Meribel küsib, kuhu tahaksite veel reisida? Mis teie lemmik koht on, kuhu te reisinud olete? Me tahaksime veel igale poole reisida. Ja. Meil on Aasia kõik nägemata ja meil on Ameerika nägemata. Ameerikas. Mõlemad Ameerikad. Ja. Ei tõmba väga Antarktikasse näiteks. Ah, ei tõmba väga Alaskale mind näiteks.
lihtsam oleks öelda ühesõnaga kohti, kuhu me ei tahaks minna. Sandra küsib, kas teid on ära tuntud teistes riikides? Hispaanias on meid ära tuntud. Aga nagu eestlaste poolt? Eestlaste poolt, jah. Aga siiamaani ei ole veel ükski välismaal on öelnud, et ma tean, kes tuleb. Ma olen teie eestikeelseid looga vaadanud. Ühesõnaga, meid on Hispaanias ja Aussis ära tuntud. Rai Jõe küsib, kes on teie lemmik YouTuber, kus nii palju raha saate treista? Minu lemmik YouTuber. Eestis on Roomet Poom ja välismaal David Dobrik. Issa, ma pean ikka jääma... Kus juures ma just avastasin üks nendest kolmikutest, Hanson. Jaa. Kes see tegi nendest? Jaa. Tema... Hans Markus, sest see on mu kohe esimene mingi... Tema ühte blogi ma nägin ja see oli väga äge. Aga. Nii äge edid, samamoodi nagu Roometil. Ja välismaamadest on Jun Otson. No, kust saate raha, et nii palju reisida? Vaevandusest tuleb tööd teha. Kas Sandra kirjutab 20 päeva pärast on Aleksandril sünna? Kas te ikka teate või? Aleksandr? Vana hea Tom kirjutab, kas on veel plaanis ehitada kodukussi? Kindlasti. Ma ei tea, kas kodu, aga nagu... Weekend bus, warrior kindlasti. Jah, buss nagu välja ehitada ja sellega käia trippimas 100%. Blue Vlogs küsib, kas kunagi Austriasse lähete? Ja täpselt, kuna me tegime ringi Euroopale peale, siis kõik need keskmised riigid jääd meil külastamata. Austria, Sveits, mingid sellised kohad, nagu täiesti imelised kohad. Et need on kõik käimata. Kindlasti jõuame sinna ka. Lisette kirjutab, palun rääkige otsast peale oma Q&A videos, mis peale seda toimus, kui te Eestist ära läksite, miks läksite ja kuhu läksite. Okei, teeme hästi kiiresti. Me olime Eestis 10. septembril lendas Aero Austraaliasse. 1. oktoobril pidime mina ja Aleksander järele lendama, aga ma jäin haigeks. 27. november lendasime talle järele, tulime siia. Eero oli siin non-stop töötanud kaevanduses, siis ta läks uuesti kaevandusse, siis ta tuli tagasi. Lendasime Palile, me puhkasime seal 3 nädalat, siis me tulime tagasi. Siis me käisime roadtripil alla lõuna Austraaliasse ja siis me tulime roadtripil tagasi. Ja siis me nüüd oleme siin paar päeva hiljem ja teeme seda Q&A videot. Miks me tulime siia? Sellepärast, et Austraalias on väga hea reisimise jaoks lisakapitali teenida ja kolmas küsimus oli uuresti. Ja see on ka Euroopale kõige sarnasem kultuuri mõttes. No palju õnne kirjutab, millal uuele tripile? Me ei tea, millal me viimati trippi. Praegu trippime ju. See suhtus. Varsti. Risto Viirt kirjutab, kas Aleksander tahab kooli minna. Aleksander tahaks väga tagasi lasteaeda minna. Ja. Ma ei tea, mida koolist arvab. Väiksid vihjed tulevad kogu aeg. Rasmus kirjutab, mitmes kohas te olete reisinud ja kus. Meil on 33 riik. Euroopa riigid plus Indoneesia plus Austraalia. Plus Egiptus. Plus Venema. Marta Aher kirjutab, kas olete mõelnud teise lapse peale? Ja kolmanda ja neljanda. Põrsas pool GT küsib, kas bussis oli midagi halba ka? Bussis oli halb, ainuke halb asi, mida ma mäletan bussis, oli see, et kui väljas vihma sadas, siis meile väga meeldib vihm. Meile meeldib vihma sees joosta, lompide sees möllata, särkvärki. Aga kui sa tuled bussi ja su buss on sellest vihmast ise ka niiske, siis sul ei ole mitte kuskile panna kuivama oma märgased riideid. Kui sa tood need märjad riideid bussi, siis sinu bussi elamine läheb veel kõik niiskemaks, meaning, et sinu voodipesu on niiske, kõik. Literally kõik on niiske. See on ainuke halb asja. Minu jaoks. Aga palun. See vetsu ja pesemisega tuleb lihtsalt ümber harjuda natukene. Ehk siis, et sa pead natukene ette planeerima neid kahte asja. MLG 420 kirjutab, mis droon teil on? Ise tahaks ka... Kõige pisike DJI Spark. Kõige väiksem DJI droon. Meile väga meeldib. Väga väike ja kompaktne. Kreetelis küsib, millised on teie edasised plaanid pärast reisi ja reisil ning kui kallis siis Palil on? Pali on meie jaoks kõige odavam koht, kus me oleme eales käinud. Versus Makedoonia. No jah, jah. Aga väga odav on. Seal on tõesti väga odav. H19 kirjutab, öelge Pali plussid ja miinused. Plussid on see, et väga odav on. Sul on väga palju erinevaid mooduseid seal reisida või puhata või oma aega veeta. Sa võid väga buusilt seda teha, sa võid väga low budgetilt seda teha. Elada linnaelu, sa võid elada täiesti maaelu, sa võid elada eurooplastega koos, sa võid elada kohalikega koos. Seal on taga palju erinevaid variatsioone. Aasta läbi suhteliselt sama temperatuur. Vivian Varik küsib, kas te olete välismaal reisil käinud? Võib-olla kui ma väike olin, ma ei ole päris kindel.
aga ma mäletan, et mingi kunagi... klassi ekskursioon oli kunagi. Aga täiega oli. Saaks täiega uuesti minna. Summer Parkour küsib, kas tahate veel bussiga reisida, kui jah, siis kuhu ja kui ei, siis miks? Kindlasti tahame, tahaks võimalusel igat kontinenti bussiga läbi vaadata. LPS kirjutab. Kui keegi saab meile öelda, mida see LPS tähendab YouTube videode või YouTube kasutaja tunnuste kuskil lõpus, siis we would really appreciate that. Kui vanat te olete? 27, 28 ja Aleksander on 4. Kas teil on olnud olukordi, kus on vaja kiirabi? Ikka on. Kiirabi? Nii teed ise seda haiglasse minna, vaid kiirabi või? Jah, sul ei ole mulle olnud. Me ei ole. Reisil olles. Aa, ei, reisil olles ei ole vaja. Ma arvan, et küsib reisil või? Ma arvan küll. Kui elus üldse, siis jaa. Ja. Minul oli üks mootorrattennetus, kus ma pidin kiirabi omale järele kutsuma. Mul on korduvalt käinud, ma ei pea rääkima. Ja Aleksandril oli kunagi palaviku krambid, meaning, et meil käis kogu aeg kiirabi. Aga reisides ei ole? Reisides ei ole. Siili kodu küsib, kui tihti eesti keelt kuulete, see tähendab teisi eestlastest rändureid kohtate. Hispaanias oli päris tihti. Aussis me ei ole vist kedagi, keda me ei tea niimoodi nagu kohanud. Ja Palil oli ainult ühed eestlased kolme nädalatel, keda me nägime seal. Ja see oli meie samas hotellis, mis oli päris äge. Adalov ise kirjutab, kui kaua te Austraalias olete? Alates septembrist kuni teadmata ajani. Kuni veebruari lõpuni, sest meil saab läbi viisa siis. Annika kirjutab, kas peate tööl ka käima riikides, kus peatate või raha on teil juba piisavalt varutud? Raha ei ole kunagi eestlasel piisavalt varutud. Ehk siis ikka peame töötama, jah. Mitu subscriberit on unistus? Me unistame väga hoopis teistest asjadest. Emily Hein kirjutab, mis lemmik värv on? Punane. Sinine ja must, punane ja Aleksandril ka punane. Kuhu tahaksite kõige rohkem reisida? Et, nagu, et me ei puhka kuskil vaata. Et kui me mõtleme seda, et kuhu nagu puhksele minna? Jah, et me reisime niimoodi, aga kus sa puhata tahaksid, kus sa tead, et sul nagu... Mul on Hawaii päris pikalt olnud üks unistuste sihtkoht. Hawaii ja Bahamas, ma ütleks. Amelia küsib, kas te mängite videomänge. Ja tuleme tagasi vastuse juurde, et olen 27 ja 28 aastat vanad. Ehk siis Eero tahab PlayStationit, aga me oleme 27 ja 28 aastat vanad. Kahjuks ei õnnestunud kinno teie filmi vaatama minna. Kas seda on võimalik veel kusagilt vaadata? Järgmine video. Ülehomme. Seda võimalt ülehomme. Merile ei kirjuta, kuhu järgmisena reisite. Ma ei tea, kas meie järgmine lend on vahelend või ongi meie sihtkoht, aga meie järgmine lend probably on Malaysia Kuala Lumpur. Elise Uuriko küsib, kas Spark on trikke teinud selle kasutusaja jooksul ja millised on teie arvamused sellest? Spark teeb trikke, aga Spark teeb trikke sellepärast, et me lendame sellega kohtades, kus on väga palju teisi telefone, millel on Bluetoothid sees, mis väga-väga segab teda. Me lendame sellega sügavates metsades, kus on kosed ja puud ja serverid, siis väga palju segavaid faktoreid. Sellepärast teeb. Aga muidu ta töötab väga hästi. Kui on mingid häid tippe, mida jagada kasutamise kohta, siis kuulem huvida. Kontrolli, et see riik, kuhu ta läheb, lubab droone. Ehk siis väga paljud riigid tänasel päeval võtavad lennujaamas sul drooni üldse ära. Ära lenda inimeste kohal ja ära lenda koskede läheduses. Palun täpselt infot teie filmimise varustuse kohta. Eelmise aastaga võrreldes, kui meil oli lihtsalt telefon ja seal all gorillapood, mille peal telefon filmis, kui me olime kuskil paigal, siis sellele tänaseks päevaks on lisandunud gimbal, mis on stabilisaator ja meil on veel lisandunud üks nagu, objektiiv, mis momenti. On siin otsas, ja. Mis teeb palju laiemaks. Ja siis on mikrofon, mis ma loodan, et see on siit paistab praegu. Ja. Kas on ette tulnud mõni väga suur ootamatu väljaminek? Kogemata ostsime auto. Ei, aga muidu niimoodi ei ole. Ja. Nüüd oli, kui meil üldse on olnud, nimelt käisin haiglas EMOs ja mul oli väga-väga halb silmapõletik. Ja ma läksin ja minu visiiditas oli $500 ja mulle öeldi selle eest, et sul on viirus ja me ei saa sulle mitte midagi kirjutada, sest mitte midagi ei aita, eks siis mine koju ja kannata välja. Kas on juhtunud ka mõni kindlustusjuhtu? Melissa Männas on kirjutab,
tšau sõbrad, kui te saaksite ükskõik kuhu reisida, aga te saate võtta kaasa ainult kolm asja, siis kuhu reisiksite ja mille kaasa võtaksite? Võtaks kaasa GoPro, droon ja telo. Igaüks saab kolm asja. Mina võtaksin meie kolme passid, Eero võtaks GoPro, drooni ja telefoni ja Aleksander võtaks Tyrannosaurus Rex. Ujumisprillid. Ja oma see ujumissärk, mis ta nüüd sai. Jah, agoveni ujumissärk. Nüüd on kõik ka. Marianne läheb nüüd seda sama videot lõikama. Jah, praegu on pühapäev, 27. jaanuar. Kell on 18.43. Meil on 6 tundi ajavahet. Teie pühapäev, 27. jaanuar, 18.43. On see video üleval.